Ope denga si benai kebaktinta, mari sipuji Tuhan, radu ras kita rende ibabai pemandu laguta. Rayakan, Yesus rayakan. Rayakan, Yesus rayakan. Rayakan, Yesus rayakan. Rayakan, Yesus rayakan. Dia bangkit, Dia bangkit dan hidup selamanya. Dia bangkit, Dia bangkit. Marilah rayakan, marilah rayakan kebangkitan Tuhan kita. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Jesus Kristus ku Surga. Kenangkihen Tuhan ku Surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkeh me Ia ku Surga. Kenangkihen Jesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen. Janah i bas paksa pepagi bengket me kita ku Surga, e me ingan si enggo isikapken Dibata gundari nari man banta. Gundari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si jagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen. Lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kinirsadan ras Dibata. Dage, arah perayan enda, ate Dibata petetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Mari radu ras kita rende, sipuji Tuhan, ibabai pemandu laguta. Tandai kebaktinta. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni, i bas AnakNa Jesus Kristus, si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Asum ia masu-masu, sirang ia ras kalak e, iangkat ia ku Surga. Ibuat i bas Lukas 24 ayat 51. Erpalasen kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken ende-enden ipandu pemandu lagunta. Yesus Tuhanta, nangkih ku Surga. Kam, o Yesus, Raja kami, Kam man ikutenken kami, teguh kami pe lah ku Surga e. Teguh kami min, la terkelin kin. Kam min si mulahi kami, i bas musuh kami nari, si ni doni e. Teguh kami pe. Pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Jesus. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta, arah ende-endenta si ipandu pemandu lagunta. bas kinilangasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa. IsikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta? Mari bengket kita ku bas paksa teneng. Genduari, idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Marilah siakuken dosa ras karuen atenta man Dibata arah ende-endenta si ipandu pemandu lagunta. Berita si petetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa, sebab Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu bas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda. Adi lang, labo Kukataken bage man bandu." Sibuat i bas Kitap Johanes 14 ayat 2 ras 18. Sipuji Tuhan, sipetetap ukurta, alu las kita rende i bas Kitap Ende-endenta ipandu pemandu lagunta. turang seh kita i bas ngoge Kata Dibata. Kata Dibata si jadi bahan ogenta i bas kebaktin kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga ibuat i bas kitab Heber 11, i bas kitab Heber 11 ayat 1 seh 6, enda iogen kami secara tunggal man banta. Adi seri halaman pustakanta tersenai bas kitab, i bas halaman 409. Beginem Kata Dibata man banta. Erkiniteken man Dibata. Erkiniteken ertina tek nandangi kai si iarapken kita. Tek kerna si la idah. Erkiniteken kinitekenna kalak si nuria ipujiken Dibata. Erkiteken tek man Dibata kap maka siangka kerina si nasa lit Dibata njadikenca arah kataNa. Kerina si teridah ijadikenNa i bas si la teridah nari. Erkiteken kiniteken Abil man Dibata, maka ipersembahkenna man Dibata persembahen si ulin asangken persembahen Kain. Perbahan ia tek dat pujin ia i bas Dibata nari, maka ia kalak bujur. Sabap ia ialoken Dibata persembahenna. Erkiteken tek maka ngerana denga ia genduari aminna pe ia enggo mate. Erkiteken kiniteken Enoh man Dibata, maka la ia mate, tapi ia iangkat ku Dibata. Janah ise pe la ngasup jumpai ia, sabap ia enggo iangkat Dibata. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat maka ope denga Enoh iangkat, enggo leben ibahanna si sentudu ras peraten Dibata. Ise pe la ngasup dalanken si sentudu ras peraten Dibata, adi la kin erkiniteken. Sabap kerina si reh ndahi Dibata arus tek maka Dibata lit dingen iberekenNa upah man kalak si ndarami Ia. Terjeng je kerna bahan ogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Si kelengi Tuhanta, ope denga bengket kita ku bas renungen, i bas wari kenangkihen Tuhanta Yesus Kristus ku Surga, mari sipindo gegeh man Dibata radu ras kita kerina ertoto. Terpujilah Kam, o Dibata si mada kegeluhen kami, Dibata si engkelengi kegeluhen kami alu la erngadi-ngadi. Karya keselamaten si isehken Tuhan man kami sungguh luar biasa. IberekenNdu man kami keselamaten si la erkeri-kerin, seh maka i bas wari enda pe banci kami bengket ku bas peringet-ingeten i bas kenangkihen Tuhan kami Yesus Kristus ku Surga. Mindo kami bas kiniteruken ukur kami, KesahNdu si Badia si nggemgemi kegeluhen kami kerina, si mereken roh hikmat kebijaksanan, guna ngasup kami ngantusi sura-suraNdu, dingen ngasup kami ngaloken kataNdu, jenari makekenca i bas kegeluhen kami si tep-tep warina. Erkuasa dage Kam nandangi kemahenNdu si pakeken Kam, sabap kami kerina enggo sikap guna ngaloken kataNdu, i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Tetap denga kita ngelakoken kebaktin i tengah-tengah jabunta sekalak-sekalak, secara khusus i bas wari kenangkihen Tuhanta Yesus Kristus ku Surga, si peringeti kita bas wari si sendah, enda pe silakoken i bas jabunta sekalak-sekalak. Nande bapa turang ras senina si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, iogeken kami Kata Dibata si enggo isikapken gerejanta, erpalasken Markus bindu 16, ayat 14 seh kari ku ayat 20, iogeken kami bagenda kata Dibata si seh man banta kerina. Dungna Jesus ncidahken bana man ajar-ajar si 11 kalak, asum ia paksa man kerina. Ipandang Jesus ia kerina, sebab la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken, terkelin kap pagi, tapi ise si la tek, ia pagi iukum. Kalak si tek, lit pagi tandana, e me, ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icikepna nipe, ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Kenca Tuhan Jesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga, i jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar, janah erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita si i bas Dibata nari e, i je pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. Seh jenda kerna kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas wari enda. Si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, sada ungkapen nina, kegeluhen enda banci iandingken sebagai sebuah perjalanan. I bas perdalinen e, tentu lit si man tujun. Adi ateta lawes ku bas sada ingan si man tujun, tentu si man tujun e, tentu ingan si mehuli, ingan si sikap, tempat yang menyenangkan, ingan si erguna nandangi kegeluhen. Si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, alu bage maka guna banci berkat ku bas ingan si man tujun, tentu lit persikapen. Persikapen e pe tidak kalah pentingnya i bas kegeluhen enda. Si kelengi Tuhan, i bas kerina kai si perluken kita guna banci seh ku bas sada tujun ndai, e kerinana sisikapken. I bas wari enda siperingeti me kenangkihen Tuhanta Yesus Kristus ku Surga. Kerina kalak si tek menjadikan hidupnya penuh kesiapan dan tujuan. I bas karya Kristus, i bas kebangkiten ras kenangkihen Tuhanta ku Surga, salah sada hal si menetapken pusuhta, ukurta, bage pe kinitekenta, janah pengarapenta kerna kegeluhen sorgawi. Senina ras turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, alu bage dage maka Yesus e enggo ibukana dalan e. La terjeng Yesus mbuka dalan ku Surga ngenca, tapi Yesus menjamin kehidupan orang yang percaya gelah banci terangkat ras Ia dingen nggeluh ras Ia i Surga. Em situhuna si jadi pengarapen man banta, maka Kristus enggo nikapken ingan man banta nandangi anak-anakNa si nggeluh setia i bas erkiniteken, i bas ndarami erti nggeluh, i bas ndalani kegeluhen enda, i bas kepastian ras kekekalan. Si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas peringeten Kenangkihen Tuhanta Yesus Kristus e me salah sada bagin si penting i bas peristiwa sejarah keselamaten. Sejarah keselamaten si isikapken Dibata guna kegeluhen manusia si tek man baNa. Kekelengen ni Tuhan. Injil Markus bindu 16, si enggo ioge kita menaken ayat 14 seh ku bas ayat 20, piga-piga hal si perlu sirenungken i bas kebaktinta sekalenda. Si pemena lebe, Yesus ngerana man ajar-ajarNa. Yesus menegor, Yesus ngingetken. Engkai maka iingetken Yesus ajar-ajarNa? Erkiteken ajar-ajar ndai ndekah maka ia tek. Si enggo ngidah Yesus enggo keke, ngatakenca maka Yesus e enggo keke, ajar-ajar paksa si ndai langa denga tek maka Yesus e enggo keke. Si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, alu bage dage maka erbelas Yesus man ajar-ajar, ipersingeti Yesus ajar-ajar maka kinitekenna kiniteken si kurang. Pusuhna pusuh si batu-batun. Alu bage, kata persinget enda itujuken Yesus man ajar-ajar si ndekah maka tek Yesus e enggo keke. Bagin si peduaken, Jesus ncidahken diriNa gunana meneguhken kiniteken, meneguhken iman ajar-ajar. Gelah min ajar-ajar e ola tersesat. Gelah min ajar-ajar e ola papak i bas ketidakpercayaan. Nande bapa turang ras senina si kelengi Tuhan, maka kebangkitan Yesus labo gampang untuk dipahami, labo gampang diselami secara akal dan pikiran manusia, karena memang tidak akan pernah kita mampu memahaminya secara akal dan pikiran. Tapi kai dage harus ilakoken? Si harus ilakoken guna ngasup ngangkai kekeken Yesus ras kenangkihen Tuhan Yesus, harus ibantu isampati alu kiniteken, kepercayaan nandangi Tuhanta Yesus Kristus. Alu bage maka panduan man banta guna memahami, menghayati akan kebangkitan, akan kenaikan Yesus adalah iman kepercayaan kita man Dibata. Si kelengi Tuhan, adi siperdiateken murid-murid Yesus, Johanes bindu 20 ayat 29, i je situhuna Yesus enggo ngerana, "Karena engkau telah melihat Aku, maka engkau percaya. Berbahagialah mereka yang tidak melihat, namun percaya." Si kelengi Tuhan, kesangapen nandangi kegeluhenta, amin gia la siidah Yesus e, tapi kita tek. Em kesangapen bas kegeluhenta selaku anak-anak Tuhan si tek. Jenari si kelengi Tuhan, bagin si peteluken, Yesus ngerana, "Laweslah ku kerina bangsa, beritakenlah Berita Si Meriah man doni enda." I bas Yesus jumpa mulihi nandangi ajar-ajarNa, i je ipetetapken Yesus pusuhna. Pusuh ajar-ajar. Gelah ajar-ajar e tuhu-tuhu tetap ukur, jenari iberekenNa tugas ras tanggung jawab guna meritaken Berita Si Meriah. Tugas si ibereken Dibata Nandangi ajar-ajar, situhuna e me tugas man banta kerina kalak si tek man Yesus. Tugasta e me meritaken Berita Si Meriah. Kai kin Berita Si Meriah e? Berita Si Meriah e me karya keselamaten, kegeluhen si la erkeri-kerin, si ipadanken Dibata man banta. Nande bapa turang ras senina si kelengi Tuhan. I bas pusuh ajar-ajar si bimbang dan ragu, ipetetap Yesus i bas kebimbangen dan keraguan, maka tutus erberita. Lanai bimbang, lanai mbiar guna erberita. Nande bapa turang ras senina, i bas kebimbangen, i bas keraguanta nggeluh, i bas jaman si genduari enda, e pe situhuna menghantui dirinta. Adi siperdiateken i bas paksa-paksa enda, kerina kita ragu, kerina kita bimbang. I bas situasinta, i bas situasi ekonominta, salah sada si erbahanca kita bimbang akan kehidupan kita, ragu akan kehidupan. Uga kari e, man dengalah kari aku ateta. Uga nge keberlangsungan kegeluhen kami ateta. Tersekolahken aku denga nge pagi anak-anakku ateta. Si kelengi Tuhan, la terjeng keraguan akan kehidupan ekonomi. Ragu kita nandangi temanta pe. Tempa-tempa maka temanta pe enggo siakap ndauh. Tempa-tempa maka temanta pe enggo banci siakap musuh. Erkiteken kai? Erkiteken COVID-19. Saling mencurigai pe banci jadi. Ndeher temanta pe ras kita, ndele ateta. Ndeher jelma si deban ras kita pe, aru ateta. Hidup penuh dalam ketakutan pada saat ini. Kegeluhenta i bas paksa enda kegeluhen si dem i bas keragu-raguan. Nande bapa turang ras senina, bagi Yesus mpetetap ukur ajar-ajar i bas kekeken, i bas kenangkihenna ku Surga, bagem pe situhuna dirinta i bas wari enda, ipetetap Yesus ukurta i bas ngalaken kerina keraguan, kebimbangan, penderitaan, pergumulan hidup. Nande bapa turang ras senina si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Si jadi perenungen si mbages man banta. Ketika Yesus menyuruh, memberikan tugas man ajar-ajarNa, guna erberita, labo terjeng mereken tugas ras tanggung jawab saja, tapi Yesus mereken gegeh, mereken penyertaan man ajar-ajarNa. Mari dage siperdiateken. Kai kin penyertaan Yesus man ajar-ajarNa? Si pemena, Yesus turut bekerja di dalam dan melalui para murid sehingga berita Injil dapat disebarkan, sehingga banyak orang yang bertobat. Penyertaan Yesus man ajar-ajar e, Yesus sendiri si erdahin i bas kegeluhen ajar-ajar. Alu bage maka Berita Si Meriah e, berita Injil e, banci icecarken ku belang-belang doni enda. Jenari banci erbahanca kalak si deban robah dingen nggeluh i bas Kata Dibata. Si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Penyertaan Yesus nandangi kegeluhen ajar-ajar e melalui kehadiran Roh Kudus dalam kehidupan orang yang percaya. Kesah Si Badia ibereken Yesus man ajar-ajarNa guna ngasup dingen megegeh erberita ngalaken tantangen pergumulen i bas erberita. Bagin si peduaken, Kata Dibata si enggo isehken Yesus, si enggo ajarken Yesus man ajar-ajar ndai, e me palasna si nteguh guna erberita. Kebenaren Kristus, kesaksin kebangkiten Kristus merupakan isi pemberitaan ajar-ajar. Si kelengi Tuhan, Dibata je si berotoritas, labo manusia. Si iberitaken e, e me kebesaren, kemurahen, kebaikan Tuhan. Labo ia erberita gelah dirina terpuji ras termulia, lang. Si erberita e, si iberitaken e nge si terpuji ras si termulia, labo diri si erberita. E maka pondasi i bas ajar-ajar erberita adalah kebenaran firman Tuhan. Si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, bagin si peteluken, ibereken Yesus tanda-tanda si menyataken otoritas Kristus mpeteguhi ajar-ajar i bas meritaken Berita Si Meriah. Adi sioge ndai, adi i bas bahasa Karo nina bagenda. Adi icikepna nipe, ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e. Ibereken Yesus kuasa. Ibereken Yesus gegeh. Si erbahanca maka ajar-ajar ngasup erberita. Si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. I bas menghadapi kegeluhenta i bas jaman enda pe, Yesus e tetap mereken kuasa man dirinta. Ibereken Yesus e kuasa man dirinta sebagai anak-anak Tuhan bas doni enda, guna ngasup kita erberita kerna kebaikan Tuhan ndai. Si kelengi Tuhan, alu bage dage maka, i bas kerina situasi, medan peperangan dalam perjuangan menyebarkan berita Injil seh ku bas ujung doni enda, si tuhuna semakin hari semakin sulit. Tapi yakin ras percaya kita, kuasa Tuhan tidak pernah berubah. Kuasa Dibata labo pernah berubah i tengah-tengah kegeluhen doni enda. Alu bage maka, tetapkenlah ukurta i bas kita ndalani kegeluhenta bas doni enda, bahwa kuasa Tuhan itu tidak pernah berubah dalam hidup kita. Enda me si tuhuna si jadi pergegeh man banta, i bas kita erberita akan kebaikan Tuhan, erberita kita kerna kematen, kekeken, ras kenangkihen Tuhanta Yesus Kristus. Nande bapa turang ras senina si kelengi Tuhanta. I bas ndalani kegeluhen doni enda, si tuhuna melala pergumulen-pergumulen geluh. Si idah i bas jaman i bas paksa enda. Amin gia jaman enda enggo maju. Amin gia jaman enda enggo ikataken jaman teknologi. Tapi nterem denga jelma nggeluh i bas okultisme. Amin gia teknologi enggo maju, tapi seh i bas paksa enda lit denga sakit pinakit si labo ngasup teknologi enda manusia enda guna menyembuhkenca. Janah melala pinakit-pinakit si deban si ngelangketi kegeluhen manusia i bas jaman genduari. Judi, kemalasen, kebodohen, narkoba, prostitusi, korupsi, ras si debanna. Melala denga pinakit-pinakit si ngelangketi kegeluhen manusia. Si kelengi Tuhanta, Tanda kuasa Dibata iberitaken man kalak si dem i bas kesusahen, dem i bas pinakit. Si inget maka kuasa Tuhan enggo iberekenNa man banta. Alu bage, sada me gegehta. I bas kita ndalani kegeluhen, i bas kita erberita, e me toto. Erkiteken toto e me dasar kekuatan i bas ngelakoken pelayan pemberitaan tentang Kristus. Toto e me gegeh i bas ngalaken kerina pergumulen kegeluhen. Si kelengi Tuhan Yesus Kristus, sebagai saksi Kristus si nggeluh bas doni enda, kita labo berdiam diri saja. Kata "beritakenlah" e me kalimat kata kerja si harus sidahiken, sikerjaken, silakoken i tengah-tengah kegeluhen enda. Yesus e enggo nangkih ku surga. Bukan berarti maka kita meratapi kebangkitan, kenaikan Yesus, tapi pergi untuk memberitakan Injil. Pergi untuk memberitakan kabar baik. Kita jadi saksi Kristus i bas menyambut kedatangan Yesus kedua kalinya. Alu kuasa Tuhan, tetap setia bertekun dan sehati dalam doa. Si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, marilah ermeriah ukurlah kita i bas wari peringeten kenangkihen Tuhanta Yesus Kristus, jaminen kegeluhenta, jaminen keselamatenta. Amin gia kai pe si terjadi bas doni enda, labo e erbahanca maka kita mugur-ugur. Labo e erbahanca maka bene pengarapen ras kiniteken. Amin gia melala tantangen ras perbeben si harus ialaken, labo berarti kita italuken perbeben, italuken kebiaren, italuken doni enda kegeluhenta. Si kelengi Tuhan, ise pe merindukan surga. Karena surga adalah tujuan hidup sesudah kematian. Setiap orang tidak akan mampu meraih sorga itu tanpa iman dan pengharapan. Engkai maka labo banci siraih sorgawi? Erkiteken ingan e terlalu indah, jauh lebih indah dari kota-kota tujuan wisata yang menarik, yang sering dikunjungi oleh orang banyak. Adi siperdiateken kegeluhenta, sidalani kita, sibentasi kita, tentu sadar kita melala kelemahen, kesalahen dingen dosanta, melala kebimbangenta, melala keragu-raguanta. Mungkin kita tidak percaya. Em si erbahanca maka labo terjangkau manusia surga e. Kita banci seh ku bas surga ndai hanya satu, karena Yesus yang membawa kita ke sana. Kerehen Yesus si pedua kaliken, Ia nge si maba kita ku surga e. Si kelengi Tuhan, alu bage maka mari kita menantikan kedatangan-Nya. Menanti bukan berarti tidak berbuat apa-apa. Menanti dan bersaksi adalah satu kesatuan. Dalam keterbatasan manusia, dalam ketidakmampuan manusia, Roh Kudus, Kesah Si Badia, ibereken sebagai penampat, penolong, penghibur man banta. Nandangi kerina kalak si tek, i bas ngaloken kuasa Tuhan melalui peranan Roh Kudus yang menyertai perjalanan hidup menuju surga, rumah Bapa yang kekal. Si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, alu bage dage maka tek, percaya dalam iman, dan berpengharapan yang hidup adalah saksi Kristus yang rindu meletakkan dasar hidup dan tanggung jawab tugas pelayanan kepada keseriusan. kerendahan hati, kepatuhan, kerelaan, dan kesetiaan. Beritaken dage Yesus e, si enggo nangkih ku Surga e, jenari sitimai kerehenNa si pedua kaliken. Nggeluhlah kita i bas kesetian, nggeluhlah kita i bas erpengarapen, nggeluhlah kita i bas kiniteruken ukur. Andalkenlah kuasa Tuhan, mintalah tuntunan Roh Kudus i bas kita ndalani kegeluhenta si tep-tep warina. Si kelengi Tuhan, langa sieteh katawari semua ketakutan ini akan berakhir. Tidak ada yang bisa pastikan. Labo sieteh katawari ekonomi ini akan pulih, akan menjadi lebih baik. Karena dalam dunia ini tidak ada kepastian. Tapi sada lit kepastin. Kepastin e lit i bas Tuhan. Keleng ateNa, penyertanNa, seh rasa lalap. Keleng ate Dibata, penyertaan Tuhan, suatu kepastian dalam hidup. Mari dage, tetap kita megegeh, walaupun mungkin ada kejenuhan kita beribadah, tapi masa-masa ini situhuna mabai kita untuk menguji iman kita, menguji mental kita, menguji ketekunan kita, menguji kerendahan hati kita. I bas situasi enda, si kelengi Tuhan, kerina kita iuji i lebe-lebe Dibata, sebab Ia nge si mada kegeluhen doni enda. Meriah ukurta, Yesus enggo nangkih ku Surga, janah surga menjadi milik orang yang percaya kepada-Nya. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, aloken kami kataNdu, tek kami Kam enggo ku Surga, kerina e guna geluh kami. Pasu-pasu dage kataNdu e, gelah kami si ngalokenca ngasup erberita akan kebaikan kemurahan Tuhan. Sebab e tugas tanggung jawab kami si enggo ngaloken Kam. Terpuji kami bas kataNdu, i bas Yesus kami ertoto. Amin. Si kelengi Tuhan, mari dage raduken kerina kalak Kristen ras ingan i bas paksa enda siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i diberu si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Meriah ukurta, i bas kita enggo ngaloken Kata Dibata i bas wari enda, e maka sisehken pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata siseh man banta nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me harusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Mari dage sipuji Tuhan i bas kita ngendesken persembahenta, ibabai pemandu lagunta. Mari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras syafatta. Toto kita. O Dibata Bapa kami si ni Surga, keleng ateNdu labo pernah erkeri-kerin ku bas geluh kami, i bas kerina situasi ras paksa si terjadi enda. IdahNdu kerina kebiaren-kebiaren kami nggeluh. IdahNdu kerina kearun ate kami. IdahNdu kerina kepiceten ukur kami. Ieteh kami Kam Dibata si setia. Ieteh kami Kam Dibata si erkeleng ate ku bas geluh kami. Ieteh kami Kam Dibata si perkuah dingen perkeleng, si labo pernah nadingken kegeluhen kami. Sampati kami bas kerina kiniseran perbeben kegeluhen si nanami kami, Tuhan. I bas wari enda, i bas kami mperingeti kenangkihen Tuhan kami Yesus Kristus, tole kami ipegegehi maka Kristus e nikapken ingan man kami, si maba kami ku Surga. Kesah Si Badia si mpegegehi kami, kuasa enggo ibereken Kam man kami, i bas kami ndalani geluh kami bas doni enda. Pasu-pasu dage kami kerina, gelah kuasaNdu e, gelah KesahNdu Si Badia e, si jadi andalen man kami, i bas kami ndalani geluh kami. La kami mengandalken kekuaten, kepentaren, kuasa si lit bas kami. La kami mengandalken harta doni enda, tapi tetap kami mengandalken Tuhan Yesus. Erkiteken kuasa, erkiteken Kesah Si Badia si enggo ibereken Kam man kami. Tuhan, pasu-pasu kegeluhen ngawan ni perpulungen Tuhan. I ja pe anak-anakNdu Tuhan, sampatiNdu, gelah ola ia italuken keadaan situasi paksa enda. tapi tetap ia imenangken Tuhan. Sampati kerina ngawan perpulungenndu i bas kecibal situasi geluhna. Endesken kami kerina keberadanna ku Kam, Dibata si nampatisa. Cukupi keperlun kegeluhenna. Si monconce kinitekenna, Kam si petetapsa. Si mberat baban geluhna, Tuhan si penahangisa. Si lit i bas sakit pinakit, Tuhan si pepalemsa. Endesken kami kerina kegeluhen anakndu ku tanNdu, Tuhan. Cukupken i bas kerina keperlun kegeluhenna. Gelah alu bage maka malem atena, tetap megegeh dingen paguh ia ngalaken situasi ras kecibal geluh kami paksa enda. Toto kami ku Kam, Tuhan. Pasu-pasu kerina serayanNdu, calon pandita, pertua diaken, pengurus kategorial, pengurus PJJ, kerina unit-unit pelayanan si lit bas runggun enda. Tuhan si nampatisa. Amin bagenda pe situasi, gegeh kami, ukur kami, semangat kami, la kurang guna ngelai Kam, Tuhan. Erkiteken gegeh si berekenNdu man kami kerina. Sampati kami kerina gelah i bas situasi ras paksa enda bagenda pe tetap kami berkarya, memberikan yang terbaik bagi Tuhan. Pegegehi kami, gelah tetap kami megegeh jadi suruh-suruhen Tuhan i bas kebun anggurNdu. Totoken kami ngawan perpulungenNdu i Pencing, i Garut, i Betuah, bage pe kerina kemahenNdu si melayani bas bajem-bajem perpulungen kami. Dibata si masu-masu ia kerina, gelah ia pe megegeh, la italuken keadaan ras situasi, Tuhan. Labo ia reh dauhna ras Kam, tapi ersadalah min ia ras Kam. Endam pengarapen kami. Sehken kami pingko-pingko kami man baNdu bas wari enda. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Sikelengi Tuhan, mari dage sisehken perpadanenta man Dibata bas wari enda. Turang ras senina, Tuhan Jesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda, janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. La aru ateku, la aku mbiar, geluhku enggo jamini Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam seh kedungen jaman. Kupuji, kupebadiaken me Tuhan, kuendesken diringku ngikutken dalan si enggo ibenakenNa arah lebengku. Jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngaloken perentahNa, e maka mari dage sipuji Dibata, ras kita rende ibabai pemandu lagunta. Mari ras kita kerina ertoto bagi iajari Tuhanta Yesus Kristus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga, bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami duru si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia, jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahken man bandu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu i duru Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Juah-juah man banta, kebaktinta enggo dung.